Nah, tidur juga. Ha, buka mulut belum. Ah, sapi pulo aja. Baru ngopi. Bangun tiduk, nyuci muko, segar juga. Ah, bangso tiap hari tiduk bangun ini, bangun siang, dak boleh duit lagi nih. Mi! Oh, Mi! Oh, ni dio, mak batang idung kau ni. Mano kopi? Itu nah, depan mato. Kopi jauh pulo nagok sini. Hah? Gawe dak beres. Kopi dikit. Apo dio penuh ke karena cangkir besak papi ni minum. Ah. Kalu gawe tu jangan cak iyo, iyo, iyo nian. Bangunlah pagi-pagi jam 4 cak pakeman. Gawe belum beres galo. Nyingok apo nah berantakan galo. Lipat baju tu semalem. Jadi kele galo segalo gawe tu. Segalo gawe tu mami harus di manajemen. Bukannyo kantor perusahaan be ado manajemen. Keluarga harus ado manajemen. Ngerti dak? Ah. Kopi lah mak ini pulo. Lemak idak kopi buatan kau ni? Gilo mami ni. Tak bunuh laki apo? Hah? Kopi masin mak ini. Cecep, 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 cecep lah. Ai. Tak bunuh laki kau ini. Pokoknyo kau tu gawe tu segalo gawe tu diberes segalo. Budak-budak tu mandilah pagi-pagi. Jingok anak wong, anak wong lah rapi-rapi galo lah mandi lah bersih. Nyo teselek keno anak kau situ nah. Nah, becelano be, idak becelano, besempak be, apo dio gawe kau? Hafiz main dak? Hafiz main dak? Oh, Dinda samo Gaga. Apo? Ajak Hafiz main? Ya. Ya, ya, masuklah. Dinda, wangi nian. Sudah mandi, eh? Sudah. Sarapan? Sudah? Sudah. Sudah. Siapo yang mandiin? Papa. Papa? Papa. Yang ngenjuk sarapan? Papa. Papa? Oh, yang majuke Dinda? Papa. Papa jugo? Oh, papa ye? Yang nolongi mama kau siapo? Papa. Oh, papanyo galo nolongi. Belum tahu. Hah. Kito ni lah ternyato.